Marimari compupeñi compulamien. Pacham tamai kima fin, tabachi pu ngien songu pe pilelu, ka wipong elu ta mapu songomu. Ye chinga pu ngien fi pia fuin, molita itofil mapu mo, mole cheuple mole afui. Mole afui ta waria mo pia fui taka. Fui fito mo nga ye chinga mole kila fui fe chipu waria, kam fe chipu kara fe pingi kinyang keple. Fe pu ngien le mai molita pu ngien mawi santo, ngien ko, ngien seeñ, ngien anamka, ngien aliwen, ngien kulin, ngien nyem. I tofil nga molita ye chinga pu ngien welu fe chipu ngien nga sapili tvachi pu kompuche, kompu nyem. I tofil mo ngien yemai. Feita kameli ta kelfon li tache i tofil nga mo ngien molelu ta tvachi na mapu mo yemai. Ta femechi yemai i chinga wofki yemai fe chipu tvachi pu ngien tani peu falo ki yemai tani yamial ta tvachi mapu mo. Fe kamoten kompu peñi kompu lamien chal tomai tamankom al kotofiel. Marimari compupeñi compulamien. Pacham tamai kima fin tavachi nga piam. Chimam ta piam chumechi tani inalngeki. Tavachi piam yemai feita nyesungu. Iningatam. Mupom ngeki. Feiping epi. Tukulpa ngeki. Alkuta keitache. Longkontu keitache. Yam ta ilungeki ta tavachi. Feiping efuita tavachi pu piam. Pachikeche. Puwekeche. Kakinyeke pu takeche newe non kontu ku lo luta sungulye mai feita tachi piam feita ref sungomo ropa kelai Marimari compupeñi compulamien feita fachante rulpaya fiinka kima fin tvachi pu epu piamta ngchanka won nga songu chipaya lu fei pile kinyewen tru pukin tofe ti ante fei piam pelo welaita ti wen tru kinyekona mai chifitirel mu fei piam ka chichipai tani changel kowe Fei kamoten compupeñi compulamien. Chal tomai taman kom al kutufiel.